Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws li uas lawv tau caw cov nyuj ej nyob rau txhua qhov chaw tuaj sib nraus nyob rau hauv mos xom Khas Nus Lias na. Khub no yog khub thib ib tshaj plaws na, saib zoo li cas na, nrau kiag li qhov nej pom no na. Khub no yog khub nyuj txawj na, nrau zoo tiag tiag li, saib na, saib puas zoo li cas na. Tsis zoo swb kiag li thiab na. Koj teg kuv, kuv teg koj xwb, nrau tau zoo saib tshaj plaws li. Saib na, saib yuav zoo li cas na, nplawm plaws xwb na. Nrau zoo tiag tiag, nplawm plaws plaws xwb. Yog kwv kiag ib kub li qhov nej pom ntawm no lawm na. Nrau zoo tiag tiag na, tus liab no tsis nrau ci kiag li, saib na. Txawm yuav mus pes tsawg lub ntxiv na, saib na. Tus dub los tsis nug swb kiag li thiab na, tus liab los tiv kawg nkaus li thiab. Saib yuav nrau zoo cas na, nrau tiag tiag li thiab. Ua yog tus dub tau tawm kiag qhov nej pom no ntag. Tus liab tau yeej kiag lawm. Los peb npaj siab mus saib khub tshiab na. Tom ntej no tseem tshuav khub nrau zoo tshaj khub no thiab. Ua siab ntev peb tos mus saib na. Saib na, txog ntxiv khub ob ntawm no, ntxim yuav nrau zoo tshaj plaws txhua khub na. Saib na, tus dub no tuaj khej nyas tuaj na, ho tus yuav los nrau nrog tus dub no tuaj sab Las Xaus tuaj, yog Yeej Xyooj tus nyuj Nyab Laj uas lub npe hu ua Npom Fej no na. Saib no, Npom Fej yog ib tug nyuj uas txawj nrau kub tshaj plaws na, nyob rau sab Nyab Laj. Lawv muab yuav los rau sab Las Xaus na, saib na, saib yuav nrau zoo li cas na. Los nrau nrog lawv tus nyuj dub ntawm no na. Tus nyuj dub ntawm no tsis yog ib tug nyuj dub dog dig thiab, keej kawg nkaus thiab txawj kub kawg nkaus thiab na, ob tug no yuav txawj kawg ib yam nkaus. Saib na, cab kiag los nrov npluav li no ntag. Saib khub no mas tsis nrau mas tsis hais li thiab na. Nyuj muaj koob nrov npe thiab nyuj kuj txawj thiab. Yog nrau kiag qhov nej pom ntag na. Npom Fej yeej nrau heev kawg kiag thiab. Yog nrau kawg kiag na, saib na. Nrau kiag, yog nplawm plaws plaws xwb ntag, saib na. Saib, yog kwv kiag Npom Fej ib kub lawm ntag. Nyuj dub tau tawm plaws kiag qhov nej pom ntag na. Npom Fej tus nyuj heev tshaj plaws na. Saib na, keej tshaj plaws li tus nyuj liab ntawm no. Yeej tau yeej kiag qhov nej pom no ntag. Npaj siab saib mus saib khub tshiab. Txuas ntxiv no mus yog khub thib peb na, saib na, nrau zoo tshaj plaws na khub no na. Nyuj txawj tuaj nyuj txawj mas, saib seb zoo nrau zoo li cas na. Cab kiag los nkag nav xwb yeej tsis vev tsis los lem li ntag na. Ncaj qha xwb ntag. Saib na, saib na, tus dub zog tom no yog Coob Muas tus na, saib seb nrau zoo li cas na. Saib na, tus loj zog lawm, tus Coob Muas tus ib leeg loj zog tab sis tsis tau xoom xais kiag li na. Tus me los yeej tsis tau xoom xais txog hais tias yuav zoo li cas, zog yuav nchav npaum li cas los nws tsis tau xoom xais kiag na. Saib na, yuav nrau tam sim no lawm. Saib seb yuav nrau zoo li cas na, khub no mas ntxim zoo saib xwb xwb ntag na. Ua yuj, cas lawv rawm los ntim thiab. Txawm txhob ntim mas. Saib na, yuav nrau zoo li cas na, nrau kiag ntag. Ua yuj, nrau kiag Coob Muas tus ib kub lawm ntag. Ua yuj yuj, rov qab nrau dua ntag na. Saib seb nrau ntxiv, ua cas Coob Muas tus rawm tawm lawm thiab. Tsis ua li cas. Nto heev thiab, saib na, nrau zoo li cas na, khub no muab ceem xwb ntag. Nyuj yeej tsis lam tau xoom xais li. Cab khiab kiag los zoo no ntag. Ua yuj, nrau nplawm plaws xwb ntag. Ua yuj, tus liab no tsis raug dig kiag na. Tus liab no yog ib tug nyuj txawj kawg nkaus, tsis raug dig kiag li. Ua yuj, xav li tus dub chim chim xwb ntag. Ua yuj, muaj cov kiag ntag na. Tus dub tsis tau nyuam swb kiag li thiab ntag na, saib zoo li cas. Nrau muab ceem tiag tiag li. Nplawm, ua yuj, nqes kiag kub lawm ntag. Tus dub xoom xais zog kiag lawm ntag. Saib na, tus dub tau xoom xais kiag mus li no qhov nej pom no ntag. Tus liab tau yeej kiag qhov nej pom no lawm. Tus liab yog ib tug nyuam nyuj uas zoo nraug thiab nyuam nyuj kub zoo tshaj plaws na, nyuj txawj thiab. Saib na, tus dub tau swb kiag no lawm ho tus liab tau yeej kiag no na.